Қазақ ойыл кәсіпкерлерге жанар жағар май станциясын ашуды ұсынат ол үшін Қазақ ойылдан франшиза алу керек. Ел бойынша шамамен 40 май құю бекеті компания брендмен жұмыс істейді. Ол қалай іске асады, тілші бейнематериалында. Қазақ ойыл брендінің серіктесі болуға өзісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге таптырмас мүмкіндік беріліп отыр. Олар компания франшизасымен бизнес бастай алады. Немесе қазірде осы нарықта жүрген жандар өз істерін көркейте алады. Өз тарапынан Петро Ритейл компаниясы толық қолдау көрсетуге дайын. Мы предоставляем партнер. Біз серіктес болуға ниетті жандар үшін компания брендін өнімдерін беріп, сауда жасау жолдарын көрсете аламыз. Сондай-ақ бизнес жүргізудің дайын стандарттарын, барлық қажетті регламенттерді береміз. Тіпті қызметкерлерін оқытуға дайынбыз. Біз жасаған акциялар, арнайы жиындар серіктестің жанармай құю станциясына да әсер етеді. Қазақ ойыл франшизасымен жанармай құю станциясын жеке қаражатқа да, қарыз ақшаға да ашуға болады. Компания өз серіктестеріне толық аяқталған бизнес жобасын ұсына. Салымдарды қайтару кепілдендірілген. Кәсіпкерге жанармай жеткізу мәселесіне бас қатырудың қажеті болмайды. Себебі франшизада оны жеткізіп беруде қарастырылған. Поскольку мы являемся лидерами рынка. Біз нарықта көшбасшы компаниямыз. Оған дәлел жанар жағармай құю бекетінің саны бойынша ең көбі біздің бизнеске тиесілі. Сонымен қатар адал клиенттік база бар. Олар біздің франшизаны алған кәсіпкердің бекетіне барып керек қызметті алары сөзсіз. Соңғы уақытта Қазақ ойыл Қазақстанның отын нарығында белсенді компаниялардың бірі. Ел бойынша 78 автожанармай құю станциясы ашылды. Алдағы 3 жылда олардың саны 350-ге жетеді. Гүлзия Нақыпқызы, Арман Ақшыбаев, Хабар 24.